Wah, gue. Lepin nih tangan lu, gue lepin nih. Terkadang kita mikirin makan aja susah. Setan. Iya. Jelas. Berarti lu setan bukan preman. Bukan, preman gua. Iya, iya preman setan. Bukan. Emang paham. Apa? Paham. Katanya mau undang-undang kali pasar. Undang-undang orang gua. Pasar. Iya, paham setan. Iya. Dasar nasi dari kentut. Bau setan. Hei, masih jualan telur bebek. Apa yang lagi mau bau? Telur apa? Bebek. Telur. Iya. Preman pasar ya. Itu yang rebut. Benar. Iya. Preman pasar ya. Telur bebek. Iya aku. Iya aku. Iya dah. Nih mau. Ngomong-ngomong saya punya kawan mau. Kawan. Iya. Bukan ini namanya. Jawab. Oke. Hei, apa? Ya. Lu dari mana lu? Hah? Ngapain di dalam ngapain? Ngomong-ngomong, di luar. Ini jadi pemimpin. Gua nyari orang ngopi, ngerokok. Gua belum ngopi. Belum, gua nyari orang. Belum. Sama. Ada, kenal, dari bapak aja. Yang begini dijadiin pemimpin. Kenal, dari bapak aja. Ada rokok. Ada rokok. Ada yang dilemparin. Mana? Hah? Gua masalah rokok ada gua. Gua ada. Masalah rokok gua ada. Rokok. Gua ada. Lu ada. Gua nggak ada. Ini lu. Gua. Ya rokok lu ada. Gua rokok kena gua ada. Gua ada gua. Enggak ada. Gua ada gua jago. Oh, apa tuh? Nih, ada apa? Nih. Oh, tuh. Enak, kumpulin. Pegang, pegang. Enak, mau kebungkus. Nah. Anak-anak. Gua mau tes tenaga lu. Gua tes, Bang. Iya. Saya ngomongin preman. Preman saham. Rampok. Preman. Kita perlu preman. Ya, gua tes tenaga lu. Kapan waktu, Pak? Besok habis. Wah, Masa kawan mau dibunuh? Lu udah berantem. Udah, sini aku bawa anak gua. Lu. Yuk. Yuk. Gua jago berantem apa? Kopi, kopi jago kopi. Itu jago udah ngaku itu. Udah. Rumahnya rumah babu. Sekarang ini malam minggu. Tanya gue. Gimana bang? Iya. Sini kali ya, ada kerjaan. Ada. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Bang, Iya. saya mau numpang tanya. Mau numpang nanya? Tanya siapa? Tanya sama apa? Itu mau nanya saya? Iya. Mau nanya apa? Di sini ada kerjaan nggak ya? Kerjaan? Iya. Tadi dulu, gue lihat dulu. Waduh. Kenapa? Cocok ini buat juragan gua. Cium dong. Empo ini dari mana? Saya dari kampung. Dari kampung? Iya. Ketahuan. Emang kenapa? Kalau orang kampung emang kebenaran pakai kekembang kain. Oh gitu. Iya. Ini Empo mau ngelamar kerja? Iya. Aduh. Saya muter-muter tadi. Dari kerjaan susah. Kebenaran emang juragan saya membutuhkan tukang cuci. Empo mau tukang cuci? Mau, mau. Saya mah apa juga mau. Mau. Iya, yang penting saya kerja. Bersihin kolam mau? Mau. Waduh, apa tadi mau nih orang? Ya, terima kasih. Saya lihat apa ya, saya nanya juragan dulu. Iya. Sebab saya emang nggak mastiin atau juragan saya terima apa enggak. Iya. Nah, saya ceritanya dulu ya. Iya. Juragan? Juragan? Mana juragan gua? Iya. Nih juragan ada tetamu. Kenapa? Ada tamu. Ada tamu. Siapa? Katanya mau nyari kerjaan. Nyari kerjaan. Iya. Yang kebenaran kan tukang cuci kita mah kagak ada. Betul. Nah ini perempuan. Perempuan. Cakep juragan. Udah pantas sama juragan sebab kan kagak jauh beda sama bini juragan yang udah enggak. Coba dah bang. Coba gue lihat. Coba juragan. Abang lagi. Iya. Misi. Iya. Saya mau nyari kerjaan di sini ada. Kebenaran di sini saya lagi butuh orang kerja. Karyawan, mau karyawan karyawati juga boleh. Nih ngomong-ngomong saya tanya dulu nih. Iya. Manggilnya empok apa ses? Mpok boleh, adek boleh. Empok siapa? Saya Yani. Yani. Iya. Dari mana? Saya dari kampung sebelah. Kampung sebelah mah kecil. Kampung maksudnya kampung. Oh, dari kampung. Jadi Mpok Yani datang ke sini mau nyari kerja. Kebenaran. Di sini ada kerjaan. Nah, saya mau tanya, Mpok Yani udah berkeluarga? Belum. Belum. Jangan berkeluarga, pacar aja saya nggak punya. Oh, yang benar. Susah nyari cowok. Anak juga belum punya. Belum, baru-baru anak. Oh, jadi single. Single. Jomblo saya. Jomblo. Sekarang begini aja, Mpok Yani. Daripada Mpok Yani hidup sudah lama menderita, Iya. Mpok nggak usah kerja. Terus saya ngapain? Saya bagaimana ngomongnya? Saya udah lama hidup menduda. Ini duda. Betul. Terus Punya anak satu saya. Nah, Mpok Yani kebenaran single. Lebih baik Mpok Yani nggak usah kerja. Terus saya ngapain? Bagaimana kalau Mpok Yani saya jadikan istri? Istri. Iya. Benar mau sama saya? Nah, kalau dilihat sih bodinya kayak cendol sono ini. Cendol. Kok cendol? Entah dulu, kita panggil dulu. Teng. Iya juragan. Aduh, mau nanya dulu. Kenapa juragan? Ini kira-kira cocok dulu Pak dulu. Nah sekarang begini juragan. Kalau saya emang nggak bisa mastiin. Kalau juragan mau ya silakan. Terus saya mungkin orang ingin pegawai. Bukan kenapa Teng. Hidup udah lama menduda, gatel banget kayaknya. Oh kurang dikit. Jebret. Lah coba itu. Udah sekarang begini. Utamain terima kerja dulu. Kalau yang kerjanya benar, kalau juragan udah nyangkut di hati, udah. Jadi begini, dia single, kagak punya laki, kagak punya anak. Single. Iya. Waduh, ini yang diinjak kurang 6. Buset, itu mah sendal. Gua mau jadiin istri, bagaimana? Ya, tadi dulu kita lihat kayaknya roman-romannya cocok sama juragan. Cocok. Waduh, fotonya minta ampun juragan, saya juga mau. Kalau begitu, ini bakalan gua mau jadiin bini gua. Coba juragan bujuk. Ya, Nah, pengen tahu nih. Jadi begini Mpok Yani. Saya udah kayaknya Mpok Yani udah menyangkut di hati abang nih. Oh, jadi abang suka sama saya? Ah, nih jadi begini, daripada Mpok kerja di sini, Iya. Mpok Yani saya jadi istri. Ya, sekarang Mpok Yani saya ajak ke tempat saya punya tanah dan perusahaan. Dan sekalian Mpok Yani ganti baju jangan kayak begini, kayak tukang beling kayak begini. Iya. Lah orang kaya begini ke kembang, kayak orang habis beranak empat. Ya. Wah, apa? Kayak bosen lah, ya buset. Nah sekarang kita ke pasar dulu, Oh, mau ke pasar. kita beli baju. Gini, Uh-huh. tapi anaknya setuju nggak sama saya? Masalah anak mah gampang. Kalau anak, kalau saya udah kepengen, anak pasti setuju. Enggak, takutnya ntar abang nikahin saya, ntar saya nggak disetujui, ntar anaknya marah-marah. Nah kagak, udah anak gampang. Kita coba. Belum. Gua mau manggil anak gua. Nong, Nong Silvi, sini Nong. Buset, anak udah gede. Bangunin, Nong. Bangunan udah gede juga masih mewek, cengeng banget. Ada apa sih, Pak? Ini bapak kepengen kawin lagi, gimana? Kawin lagi? Lah iya, malu kan udah kagak ada, Nong. Sama orang mana, Pak? Sama orang sambung sebelah aja ketemu gitu. Namanya Mpok Yani. Mana orangnya? Tuh, demplon banget. Enggak, Bapak. Tahuan aja itu sama yang pantat yang gede. Set. Begini, Nong, kalau yang kayak begini dibolak-baliknya gurih. Ya udah, kalau emang Bapak mau sama dia, dianya mau nggak sama lo? Jadi setuju, Nong. Setuju aja. Nah, Tuh. Anak saya sudah setuju. Bagaimana nih? Setuju. Setuju. Oh iya kalau setuju ya saya mau aja. Jadi begini nih. Kita ke pasar beli baju buat calon ganti malu nih. Iya, beli baju yang bagus jangan kayak begitu tuh. Iya. Tapi lu nggak usah ikut. Ya. Oh ya udah. Lu mau di dalam rumah aja. Mau tidur lagi. Lah iya, tidur mulu kerjaannya. Habis Besok main lagi saya. cuma undang-undang mesti tinggiin si Tata. Nah sekarang kita ke pasar nih, Bo. Ke pasar. Juragan, Bang ini jangan lupa dong. Neng. Apalagi sih? saya diajak. Ngapain gua ngajakin orang remus begitu? Lu mau di rumah jaga rumah. Saya keamanan juragan. Buat. Terus Pengawal. nggak usah dikawal. Nggak usah. Ini waktunya gua indah sama perempuan. Iya. Lu di rumah aja jaga. Takut anak gua kepengen susu, lu setuin. Iya. Ya, Ah, kemarin anak juragan mandi. Iya. Saya ikut mandi. bego. Enak banget lu. Lah, Masih ilok anak juragan mandi, saya kagak mandi 2 hari. kebangetan lu mah. Lah itu mah enak di lu. Apa yang enak juragan? Ya, Juragan anak juragan mandi. Ya. Saya ikut mandi. berdua. Ya kagak sendiri-sendiri. Oh, gua kata berdua kali. Nah sekarang gini aja lu. Masuk dah. Lu jaga nih rumah ya. Gua mau ke pasar. Mau beli baju. Ya. Juragan yang penting juragan. Adem. Oh, ya. Ya. Yuk. Ayo. Ayo nih kita ke pasar. Ayo naik. Naik. Ren. Ya bang. Ren. Ren. Nih, ya. Sekarang mah apa kata lu? Kalau emang lu masih kangen sama emak, Iya bang. sekarang kita cari emak. Ayo bang. Abang juga khawatir, Iya, Bang. takutnya emak kenapa-napa di jalan, tahu sendiri ke arah Jakarta rawan. Iya bang. Apalagi lampu merah Cengkareng Kampung Duri. Abang takut emak kejeblos di kali pinggir Kampung Duri. Ya. Iya bang. Yuk, Ayo bang. ayo. Ayo. Neng sudah menjadi kekasih abah. Udah cakep, pakaian juga udah bagus, hidup Neng juga udah ada perubahan. Bagaimana kalau kita langsung nanti ke pelaminan? Iya, maklum Neng, udah ngebet banget. Perusahaan abang yang di sana udah Neng lihat. Tanah abang yang di sana yang 5 hektar udah Neng lihat. Iya. Nah, jadi Neng, ya, calon suami si istri abang. Jadi orang kaya mau? Mau lah, saya pengen jadi orang kaya. Nah, tapi bener kan Neng single? Single lah. Oh, ini ngomong-ngomong kita beli kopi dulu. Ya, saya mau, saya. Neng mau minum apa? Saya mau minum teh pucuk. Pucuk apa? Teh pucuk. Lah, pucuk apa jadi ngebet aja. Teh pucuk abang. Pucuknya yang kenceng-kendor apa yang apa ini? Jangan kendor-kendor. Buset. Kenapa garuk-garuk? Budi, tuan rumah Budi. Kenapa tuan rumah? Itu bocah. Bocah. Tuh. Bisa. Orang kaya di persen 2.000. Buat beli beko juga habis. Berapa itu? 2.000. Nah. Iya. Aduh, nih. Mau beli teh pucuk. Teh pucuk. Neng teh pucuk, abang kopi. Oh iya. Ya, yuk kita beli kopi. Ini maksudnya apa nih? Ya. Ini maksudnya apa saudara bertiga? Tahu-tahu menjaga perjalanan saya. Ah? Ntar dulu bang, abang kalau makan gemblong telan dulu. Abang, saya ke dalam dulu ah, saya takut. Ya udah, neng ke dalam. Ini urusannya apa? Saudara tahu-tahu datang marah-marah. Belum tahu. Belum tahu intinya. Belum tahu nama gua. Belum tahu. Udah jelek ngomongnya begitu, buset. Dia kedatangan saudara mau ngapain tahu-tahu menjaga saya? Preman. Minta duit. Pengen duit? Mau berapa? 5 juta. 5 juta. Kalau saudara pengen duit 5 juta gampang. Kerja. Iya. Preman jadi nggak mau kerja. Tugas cuma ngejegat orang doang. Minta duit. Oh, nggak segampang itu bang. Nggak segampang itu. Yes. Kalau abang pengen duit, abang kudu kerja. Kerja. Abang harus kerja, cari duit yang halal, jangan ngerampok orang. Tetap bang, tetap saya keras kepala, nggak bakal ngasih duit. Keras kepala. Acok. Ini Pak, saya yang nanganin yang pegang ini Pak. Iya. Ambil Pisau buat ngiris bawang dibawa-bawa. Anak muda. Ya. Anak muda, anak kuda. Iya, anak muda. Anak muda. Anak muda, kuda lagi, kuda lagi. Anak muda. Anak muda, Anak muda. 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 Lu kenalkan banyak nama gua. Muda. Muda. Ah, muda, muda. Lu kenapa sedang anak buah gua? Nah, ini begini. Apa abang nggak tega 1 lawan 3? Oh, gua kalau tega, gua tega. Lu tahu? Oh, jadi abang preman. Betul. Jadi abang datang, abang mau ambil duit. Betul. Ini. Bang, Ya. di pertengahan saya jalan, saya lihat abang udah mencurigakan. Betul. Nah, datangnya saya di sini mau ngebela bapak-bapak. Oh, lu mau bela itu? Ya. Oh. Iya, lu. Tolong. Tolong, tolong. Gua besin lu. Tolong. Saudara. Nama lu siapa nama lu? Saudara. Iya, saudara. Ya. Nama lu siapa? TI. TI. Itu apa? Hah? TI. Oh, TI nama lu? Lu, Lu, nggak boleh ngeliat duit nih. Nggak boleh. Gua tolong. Lu duluan. Kalau nggak, jangan ada yang ambil duit. Ini duit kalau dibeliin rokok, khawatir kalau yang ngisap kalau lagi hujan mati. Oh iya, tolong, udah mati tolong. Nggak boleh anjing lu. Rokok mati. Setan lu. Wah, bakal gua gimana lu? Tolong lu. Jangan kata abang minta duit sama orang ini. Bang. Iya. Ada duit di sini nggak bakal saya kasih. Oh, ada lu kasih. Ya. Bang, apa lu ngomong saya? Nih, preman tinggal. Oh, zaman sekarang udah nggak ada istilahnya reman, nggak ada istilah jago. Oh, ya bang. Ya. Masuk kamar. Wah, bakal gua gimana lu? Tolong lu. Jangan kata abang minta duit sama orang ini. Bang. Iya. Ada duit di sini nggak bakal saya kasih. Oh, ada lu kasih. Ya. Bang, apa lu ngomong saya? Nih, preman tinggal. Oh, zaman sekarang udah nggak ada istilahnya reman, nggak ada istilah jago. Oh, ya bang. Ya. Masuk kamar. Maksud saya begini, mendingan abang datang ikut sama saya. Ngapain? Ke Polsek Cengkareng. Udah, ngapain gua? Jadi orang baik. Wah, kalau mau gua orang baik. Udah dengan jahat, awan. Tong. Ah, Hati-hati. Tenang, Pak. Jangan khawatir, Pak. Kalau yang begini urusan saya. Bapak duduk manis sampai mata saya bela. Oh, sudah mau ngomong merah lu. Ini lu, nih, ini. Aduh, minggir lu kumisnya udah mabang. Thank Tong, Bapak ngucapin terima kasih Mentong. Mentong udah ngebelain Bapak. Yang namanya manusia harus punya rasa sifat tolong menolong, betul. Apalagi dalam keadaan berbahaya. Jangan pun berbahaya, walaupun tetangga kita lagi sedang ada acara, kita saling bantu membantu. Betul. Dan begini Pak, tadi seketika saya lagi jalan, saya lihat Bapak sama seorang perempuan. Tapi kalau menurut adik saya, itu ibu saya. Ibu. Entong. Nih ngomong-ngomong saya tanya dulu, Entong namanya siapa? Nama saya Sapendi, Pak. Ini adik saya Renata. Renata. Orang tua saya yang laki-laki Bapak Dadap. Oh, Bapak Dadap. Ya. Jadi Neng Renata ngelihat tadi saya jalan berdua sama seorang perempuan. Menurut Neng siapa? Ibu saya, Pak. Ah, nggak mungkin. Pak. Kalau saya mau tahu, ya, memangnya itu tadi yang jalan sama Bapak perempuan, kalau boleh tahu siapa ya Pak? Itu calon istri saya. Namanya Pak? Namanya Yani. Saya juga sama namanya Mayani. Yani juga? Bukan Mayana, kalau Mayana di Cengkareng. Oh begitu. Itu Ramayana, Tong. Ramayana. Jadi Yani ini begitu saya tanya, dia bilang masih single. Masih, maksudnya masih sendiri. Sendiri, nggak punya suami dan nggak punya anak. Pak. Iya. Terus terang, kalau yang Bapak sebutin namanya itu Ibu Yani, itu orang tua perempuan saya. Saya anak yang paling tua dan ini adik saya, anaknya yang paling kecil. Tapi, aduh, saya bingung juga. Mungkin Yani banyak nama. Kan kita belum lihat nih, Ali belum lihat kan? Ya, belum lihat kan? Coba saya lihat nih. Saya panggil ya. Kalau emang Yani, sini. Yani, ya, sini. Nih abang mau tanya. Ada dua orang anak, satu lelaki, satu perempuan, kakak beradik. Dia ngelihat kita jalan berdua. Menurut pengakuan dia berdua, Neng orang tuanya dia. Ini bagaimana? Saya punya anak. Iya. Saya perawat. Ya menurut tuh anak, nama mbaknya itu Yani. Jadi tuh anak pengen ngeliat Neng nih. Mau ngeliat dulu? Iya. Nih Neng. Ini anak. Menurut pengakuannya Neng. Gimana? Sini. Ren, udah Renata yang sabar. Ya, Renata yang kuat, mungkin ini ujian kita. Masih banyak orang yang macam-macam ujiannya. Mungkin kita lagi sedang diuji sama ibu kandung kita. Renata jangan khawatir, masih ada abang yang sayang sama Renata. Masih ada bapak yang sayang sama kita. Assalamualaikum. Siapa itu? Pak. Ya, siapa itu dong? Waduh, mana? Pak. Ah, iya. 61. Pak. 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 Aduh, Pak. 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 Mak telah berubah, Mak. Mak telah berubah, Pak. Bagaimana saya mau tenang, Pak? Sedangkan saya ketemu sama saya nggak diakui sebagai anak kandungnya, Bang. Itu yang bikin saya. Kita lagi, Pak, bukannya saya nggak mau nangis. Bagaimana saya nggak mau sedih? Kesedihan saya satu ketika saya nggak dianggap anak kandung orang tua saya. Itu sangat sedih bagi saya, Pak. Apa salah saya sama Mama? Apa dosa saya sama Mama ketika saya ketemu sama Mama? Saya nggak diakui sebagai anak kandung. Malu. Sekarang di mana dia, Mbak? Makanya saya bilang sama Bapak, mungkin kalau saya kedatangan kita sama Bapak ke rumah orang itu mungkin emak juga berubah. Dulu Bapak tadi dibagi pisang sama Bang Akbar. Tuh. Makan Bapak tuh. Makan pisang dulu, jangan nangis. Mbak. Akbar tadi. Ah, salah. Kulitnya salah itu. Salah itu. Kulitnya salah kulitnya. Itu pisangnya kenapa dibuang kulitnya dimakan? Ya udah biarin. Tua-tua juga kalah sama Kong Usup ya. Itu coba kalau Bapak yang datang nggak kali mungkin ya. Nah, maksud saya ke situ, Bang. Mungkin kalau kita datang sama Bapak terketuk hati emak. Ya, ayo Bang, kita susulin emak. Siapa tahu saya ngajak Bapak, emak juga ikut-ikutan pulang sama kita. Saya lebih baik hidup susah tapi sama-sama ketimbang kita daripada emak kaya sendiri kita. Ayo, Bang. Pak, ternyata hidup, Pak. Itu bapak lu. Aduh bapak kemana aja? Larinya kencang banget ya Nata. Orang saya melewat Cengkareng dia udah di Mayana. Pelan-pelan kasihan bapaknya. Udah nyampe. Ini udah sini. Sini. Ya aki-aki kalau kagak dituntun kemana tahu. Orang kemarin diajak ke Dadap dia ke Pondok Jabu. Jauh amat. Nih Pak, ini rumahnya. Ya, Mama yang ketuk-ketuk dah. Saya takut sama emak. Emak aja tadi saya diguyur. Diguyur, Pak. Diguyur. Kasihan bang, Cukup. Oh iya. Dia marah pintunya. Assalamualaikum. Ikan itu. Mama itu. Salah. Ada orang awas, ada orang diketok tuh. Orang keketok tidak. Mana bapak? Ini siapa kamu? Bapaknya galak banget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapaknya galak banget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Gua rusakin ini rumah jadi. Jangan, Pak. Di rumah gua. Bukan masalah rumahnya, tangannya khawatir. Jalan apa gimana? Gedean Bang Subur tangannya. Ya maklum bapak bikin malu. Ini waalaikumsalam. Oh, nih. Itu bang. Siapa ini? Coba bang. Mana orangnya? Buset, gue main ketok aja tuan rumah. Ini bapak datang ke rumah saya ada niatan apa? Oh, saya mau cari bini dua atau ada di mari katanya. Bini. Ini kata anak gua ada. Siapa namanya? Mayani bukan Mayana. Oh, Yani. Yani. Itu bini gua namanya Yani. Bukan Siana. Saking tuanya sama bini aja lupa. Ada di mari ada. Jadi begini pak, tadi juga ada datang nih anak dua, ngaku sebagai anaknya. Ini dia anak gua nih, dia nih. Buset, salah tunjuk. No, anaknya yang ono. Oh iya, iya. Aduh. Tapi menurut pengakuan bini saya, dia masih sendiri, nggak punya laki, nggak punya anak. Juragan. Iya, Juragan ini. betul. Baiknya mah diperhatiin dulu, dilihat dulu, dibalak, dibalik, baru. Coba saya minta dilihat bininya, Yaninya. Bapak mau lihat? Iya. Lah kan bapak buta. Iya keluar nasib gua begitu, colok amat. Nah, nih di sini. Ya udah kalau begitu pak, saya panggil. Orang mau jangan kesana mulu, sekali-sekali kesana. Iya. Tadi ada di cepet dulu ada. Udah dipulangin. Siapa? Saya bubar, duit gua diambil semua. Kalau menurut pengakuan bapak itu istri bapak, saya panggil. Yani, Neng, keluar. Mana dia? Suaranya makan. Suaranya suara malu. Suara mah kayak suara emak kalau Apa sih bang? Manggil-manggil. Malu. Sono. Balik. Datang bapak-bapak tua Ya, mengaku sebagai suami Neng. Di pintunya baru tahu. suami. Kalau dari aku. Datang berdua sama yang tadi kakak beradik. Ya deh. Suami. Mari dong. Masa suami saya tua amat? Mari dong. Boleh begitu. Mana ya nih? Neng harus jujur sama abang. Iya. Ini bapak. Mari gelap. Ini Suaranya mah bener itu bini gua. benar suaranya. Iya. Mana dia orangnya? Siapa? Ini dia. Itu kong. Iya. Ah, itu ya, ya. Oh iya ini dia. Bener ini dia. Ayo, ayo, pulang, pulang. Pulang. Salah itu mas saya. Saya. Weh, baca gua mana? Balik. Ya, gua masa gua nangis. Udah nangis terus. Ayo. Iya. Siapa? Pulang yuk, pulang sama AA. Ajak AA. Ini begini Neng. Hei, Ntar dulu. Aki-aki ribet banget dah. Telantar sumber. kalau si Yani nggak ngaku gua laki nggak? Ya. Ini gua rusakin rumah nih. Saya galaknya. Ih, udah tua. Ngajak-ngajak rumah orang. Jangan mencak-mencak. Gua aja gua rusakin. Ya, kalau sampai Baba di sini ngamuk kan nggak enak. Ada Bayasi, ada Konggani. Ntar apa kata dia kalau Baba ngamuk di mari? Udah, Pak, diem-diem, Pak. Bilang suruh pulang malu, mana dia malu? Kalau Baba kagak diborgol sama RT Jenggol. Oh iya, gua di Bogor. Borgol. Oh. Oh, RT udah nyengar-nyengir aja. Wah, wah, wah. Teh, mari teh. No, asal nolak dia. RT-nya no, RT-nya no. Aduh, buang badan. Udah. Ih, banyak tenaganya nih kayak Aki. Ntar gue iket lu. Kalau lu nggak ngaku gua, Jangan mencak lagi. Jangan mencak. Nggak enak. Ada Bang Ronald, jangan mencak lagi. Malu. Ngamuk. Rusakin di rumah nih. Nih, Ngamuk di rumah orang. Yang ngamuk ya. Udah tua, Pak. Itu mah belum diajak pulang. Mau pulang, Bang. Mana ayo malu pulang ke gua. buset, naik kaki habis makan laler kali. Aki-aki habis dengan sama Adam kali ya. Mana gua Bor? Kemari Bor. Mau ngapain? Bini gua mana Bor? Iya nih. Ini berapa duit? Kayak 100 gua. Duit mah aki-aki. Duit mahal. Ini berapa ini nih? Taruh kantong gua. Lah, saya mau pulang. Duit mah langsung. Pak, Ini berapa tahun? ini kan 100. Ini rega 2 bulan buat bayaran Renata, Pak. Udah pegang. Ya. Ya nih. Ayo pulang dong. Sama AA bareng. Ada AA. Bentar dulu Pak, ya. Saya mau perjelas lagi sama istri saya. Neng, Iya. ini benar keluarga Neng. Bukan. Pak. Udah, Pak, ayo kita. Tolong berkata jujur sama saya. Bukan, bukan. Kalau lu kata aku laki lu. Hai. Sini, sini. Asli udah di mah. Lagi enak ini aki-aki. Ayo, ayo pulang. Aki-aki lagi enak ini. Aki-aki lagi, aki-aki lagi. Udah jelek. Udah ada anak kayak begini ini dari mana sih? Abang? Dari mana? Neng aku aja Neng sama abang. Bener, Bang. Saya katakan sekali lagi Neng. Iya. Neng ngaku daripada sebelum terlambat nih Neng nggak ngaku. Bahaya Neng. Bener, Bang. Saya bener. Tapi saya pakai aki begitu. Itu anak Neng berdua. Saya belum punya anak. Dosa Neng kalau nggak ngaku. Abang udah ngerasain saya belum? Sekarang begini Neng. Ayo, rasain. Udah rasain belum? Udah ngerasain saya belum? Lah kemarin malam kita udah bolak-balik. Itu perawan apa janda? Ya nggak tahu bulan juga sih. Iya. Masa saya mau maki aki kayak begitu? Itu mah udah longgar dikit. Udah pada pengen. Jadi begini Neng. Abang nggak mau. Abang nggak mau. Pak, misi Pak. Iya. Misi. Iya, Bang. Iya. Ini mah Koyani ya. Iya, oh. Iya. Ini Koyani ini bener. Tetangga saya. Terus mau apa? Dia mau udah punya laki. Eh, sembarangan aja kalau ngomong. Ntar dulu, gue tanya sekali lagi. Ini siapa ini? Hah? Ini siapa lagi nih pakai nongol-nongol? Saya pengen tahu. Iya. Ya udah. Enggak orang. Jadi tetangga. Tetangga saya. Kenal sama ini orang. Kenal. Kenal. Dia punya anak, punya bini, punya laki. Bisi. Tukang opak, dia mah tukang opak. Sini, gue tanya sekali lagi. Dia benar punya anak, punya laki. Benar. Kagak salah. Kagak salah. Udah, lu pergi. Gue mau omelin dia. Pergi saya ya. Iya. Po, pergi Po ya. Po, pergi Po. Po, saya pergi ya. Ya, bodoh. Ya bodoh. Ya, Assalamualaikum. Salam. Teman saya mana? Neng, Ya. itu ada tetangga Neng. Udah jelas banget bahwa Neng punya anak, punya laki. Udah ngaku aja Neng. Enggak, Bang. Apa nggak sudi? Kalau Neng ngaku punya keluarga tapi ngaku sendiri, abang nggak sudi. Abang nggak mau nanggung dosa. Bang, bener, Bang. Sekarang begini aja, Neng datang ke rumah abang dengan pakaian compang camping. Neng pengen kaya, ngerayu abang pengen jadi istri abang. Terus, Sekarang abang nggak sudi. Ji, Bang yang kayak gitu kenapa, Bang? Pergi. Bisa. Sekarang begini aja Neng. Neng bukan Neng ganti dengan awal Neng datang kemari. Yang kayak gitu Bang. Abang nggak suka. Abang nggak mau nanggung dosa. Kasihan saya. Darah daging jangan dilupain. Pakai. Abang nggak sudi. Neng pergi sekarang juga. Abang nggak sudi punya istri tukang bohong. Sekarang pergi sekarang juga. Hah? Gua gak mau tahu. Lu pergi sekarang juga. Gua gak sudi. Lu tetap bohong. Udah ngebohongin gua dari awal. Pergi. Gua gak sudi punya istri tukang bohong. Punya laki, punya anak, aku sendiri. Pergi sekarang juga. Kagak sudi. Gua gak mau. Lu pergi sekarang juga. Gua gak sudi dipegang sama lu. Pergi. Jadi gila. Orang gila. Enak gila. Emang enak gila. Jadi gila. Bang. Nggak bisa. Udah pergi. Ya, usir bener usir. Mulut lu karet. Corona. Udah pergi. Bang. Saya cinta sama abang. Sekarang gua pergi sekarang. Pergi. Gua gak sudi punya istri tukang bohong. Gua ada dibohongin sama bini. Aduh. Gila, gila. Bang, saya cinta sama abang. Bang. Ayo. Ya, ini gila. Gila. Orang gila. Abang, saya cinta sama abang, Bang. Abang. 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 Tidur mimpi. Bye. Ya Allah, ini. Itu dibilang 2 juta. Tuh, mana malu? Ah, oi. Biarin lah, jangan dibilangin, biarin keceplos juga. Waduh, saya kayaknya ada yang ngasih kocak. Sama duit begitu, anak ini sial. Berani. Yani gila beneran dah Yani. Ini dulu. Oh iya, berapa juta ini? Waduh, 1 juta. Abang Hanta, ini kan 1 juta. Ini 1 juta. Ini 2 juta. Ya. Terus ini berapa? Kalau ini 2.000, ini 2.000 mah, ini 50.000. Teman gua yang di Pondok Bahar. Buset. Abang Hanta, abang mau ngapain abang? Sini abang duduk. Tuh kan, jadi gila juga. Abang mau ngapain? Abang mau ngapain? Nggak tahu mau ngapain. Mau ngajak Neng ya? Enggak. Mau ngajak Neng kemana? Ma, jangan diladenin, Ma. Emak. Ini siapa? Emak. Udah, Ma, besok-besok mah ganti nama jangan Yani. Terus Yani, mana Yani? Mana Yani? Dia banget kotor. Mana Yani? Aduh. Udah, Ma. Udah. Aduh, aku mau nanya. Aku mau nanya. Yani gila. Itu orang gila, orang gila. Gua mau nyanyi dong. Nah, bini gua mau nyanyi. Iya. Bini-bini jelek begitu bini. Gua mau nyanyi. Mau nyanyi itu Baba. Ih, jelek. Oh, jelek ngapain aku ngaku? Gua mau nyanyi. Wah, tuh bayar dulu. Mau 2 juta. Punya duit kasih, Ma. Kasih dulu. 2 juta. 2.000 nih. 2 juta. Ma, lagi, Ma. Malu. Ah, siapa sih malu-malu? Pengemis ya ini ya. Iya. Emang iya kayak pengemis itu dia, kayak pengemis tahu. Tuh. Itu siapa? Bapak matanya rabun ya. Jadi ganteng amat. Pak, ini berapa? Buset, belajar tangan berarti. Sama juga tap. Ini buat bayar dangdut. Dangdut. Ini ada ya. Ini jalan dulu lah. Ma. Kenapa? Ma. Ya, Tak dulu, emang ngeliat? Ini asin benar. Ini si orang jelek ya, Pak. Cepetan. Ini duit tuh, iya. Iya udah. Ma, itu aki-aki kayak biji 35 ya. Emang bini kagak boleh laki punya duit. Biaya boleh. Kalau bini yang begini matinya nanti dikirsa. Apaan, Bang? Dikirsa matinya. Ayo. Yani, mana Yani? Sialan aja laki. Ini Woi, orang gila. Atau baju loreng sih 2.000 doang atuh kagak 2 juta. Bajunya doang itu, Pak. Bajunya doang. Udah, ini ada tuh bayaran tuh. Nah, ya udah. Ayo. Ma. Ayi, mak lagi manggilnya. Ih. Ayo, mari. Udah lah, tadi ngusir. Assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ini. Yani, mana Yani? Siapa sih? Ini emak. Ini Yani. Mana Yani? Nggak mau deket-dekat, tadi ngusir. Kasir. Ma, sini, Ma. Sini. Emak ya. Emang ini emak. Emang si Yani masih ada angkalan. Kan sekarang keadaannya begini. Kalau bukan saya Malu baik. yang ngebayarin emak nggak mungkin. Emang ini emak. Ini emak, ini orang tua kandung saya. Ini anak kandung emak sendiri. Ini anak Ini yang melahirin Renata, anak emak yang paling kecil. Saya punya anak ya. Punya emak. Punya. Mak sadar. Oh, Pak. Ingat nggak sama saya? Lo mau ngetek minta air. Sama Bang Yasin, minta air sama Bang Yasin. Tidak. Sama siapa? Sembur. Sembur ya. Nggak mau ih. Nggak mau. Lagi emosi nah. Coba mak tatap muka si Renata. Tatap muka bapak lu. Masa mak lupa? Ingat mak. Iya. Ini bu. Ya Allah. Ini anak emak. Sekarang emak udah sadar. Sekarang emak mengakui kesalahan emak. Pak, ini kemarin udah jangan kesono lagi udah. Emak udah sadar. Emak udah ngakuin kesalahannya. Sekarang emak begini. Keadaan kita bagaimanapun, susah seapapun kita jangan mengeluh. Kita jangan putus asa. Ya. Hari ini kita lagi kekurangan, insya Allah besok kita. Besok gua dapat duit. Ya udah mak, kita pulang ya. Pulang. Ya, ayo mak. Baiklah. Demikian cerita. Saya ucapkan.